Moi! Jõuate rääkida veel küll, armsad teatrisõbrad. Ma pakungi välja võimaluse näiteks sel reedel. See on siis 17. aprillil. See ei ole mingi aprillin oli. 17. aprillil siit Von Kleeni teatrist tuleb väike püstijala laiv. Pakun teile rõõmu etendusega näiteks Parimad palad volüüm 3. Tulevad järgi juba, vilkuri kautad, aga siin nalja ei ole.